Fórum Organizasaun Não Governamentál FONGTIL husu governu atu dezamina informasaun adekuadu ba sidadaun hotu kona-ba sasán nia folin sa'e atu labele mosu distúrbiu iha komunidade. Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, deklara ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili, sesta loron 13 fulan Janeiru tinan 2023. Utiliza sira-nia instituisaun sira ne'ebé ke tau matan ida-ne'e, tenke halo servisu barak liu iha terrenu, hodi labele fó espasu ba ita-nia fa'an-na'in sira bele aproveita situasaun ida-ne'e hodi hasai folin, sein iha informasaun legál. I buat hotu tenke la'o tuir duni saida mak governu halo. Maibé ami-nia hanoin katak implementasaun taxa ka impostu ba sasán sira-ne'e, tuir estimasaun governu, parese ne'e iha buat ruma ne'ebé fó vantajen ba ita-nia ezisténsia Estadu ba futuru. Maibé mós tenke sukat ho ninia timing, ho ita-nia kapasidade kompradór, liuliu ba ita povu ki'ik sira, ba ita-nia dezenvolvimentu ekonomia rai-laran. Hanesan ne'e para tenke iha balansu, tanba hasa'e taxa, mas kuandu ita la hadi'a sasán sira iha baze, i bele afeta ba ita-nia kapasidade kompras. I kapasidade, komunidade la iha kapasidade atu kompras, tanba, por ezemplu, ita sura ba ita-nia vensimentu mínimu agora sei nafatin dolar ida 15, seidauk iha mudansa. Maibé kuandu ninia sasán báziku sira-ne'e sa'e, iha posibilidade ita la iha kapasidade atu kompras. Valentim da Costa Pinto hateten, tuir loloos governu tenke fó espasu preparasaun ba komunidade molok implementa taxa aas. Entretantu, ofisiál advokasia FONGTIL, Jorge Madeira, deklara, durante semana ne'e komunidade barak mak preokupa tebes ho folin nesesidade báziku iha merkadu nasionál sira, tanba folin karun liu antes. Semana ne'e nia laran komunidade barak maka preokupa tebes folin nesesidade báziku iha merkadu nasionál sira. Tanba realidade hatudu katak iha Lei Orgánika Orsamentu Jerál Estadu 2023, governu hasa'e taxa ba kualkér produtu importasaun ne'ebé tama iha Timor-Leste. Iha taxa aduaneiru importasaun sa'e husi 1,2% ba 5%. Dehan katak kualkér sasán ne'ebé tama iha Timor-Leste, taxa ne'e aumenta. Taxa aduaneiru importasaun ne'ebé sa'e 5%, Ministériu Finansas la hatene, maibé Ministériu Finansas hateten de'it taxa ne'e sa'e iha item haat, maibé realidade iha Orsamentu Jerál Estadu 2023, governu aplika hasa'e taxa ba item ualu, aleinde taxa aduaneiru importasaun. Ministériu Finansas mós dehan hasa'e taxa item haat de'it, maibé realidade iha OJE 2023, governu hasa'e taxa item ualu mak hanesan masin-midar, bebidas minerál sira, serveja, tua alkohol, tintu, tabaku, kareta, kilat tiru manu. Governu liuhusi Ministériu Finansas dehan buat seluk, maibé lei OJE Orsamentu Jerál 2023 hateten buat ketak ida. La hanesan ho governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.